I koh ding lo ngal bangmah om lo hi. Amen. Tuni-in amah phat ding pahtawi ding kinging na hia? Amah phat khawm ding hi hang. Topa min phat khawm ding hi hang. Amen. Late nambat 150na sungah tang 2na ah, a vanglian ama sepnate hangin amah phat unla, ama liat mahmahna tawh kituakin amah phat un na ci hi. Amen. I Topa pen a liat mahmahna tawh kituakin phat khawm ding hi hang. Halleluiah. Tang 6na bang na ci lai hiam cih leh, husang thei khempeuh in Topa min phat ta un, Topa min phat ta un na ci lai hi. Amen. Tuni-in ah Topa in hu hong samsak lai hi. Amah phat khawm ding hi hang. I vekpi-in ah dingto in ah minam khempeuh ci-in ah Pasian min phatna nei khawm ding hi hang. Amen. Minam khempeuh aw, tawntang paupa phat ta un. Mi khempeuhte aw, amah phat ta un. Bang hang hiam i cih leh, hong itna lian mahmah a, Topa thumanna a tangtawnin kip kik kik hi. Khatvei lai, minam khempeuh aw. Minam khempeuh aw, tawntung Topa phat ta un. Mi khempeuhte aw, amah phat ta un. Bang hang hiam i cih leh, hong itna lian mahmah a, Topa thumanna a tangtawnin kip kik kik. Halleluiah. Oh, khut vik khawm khawm ni. Halleluiah. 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 Khatvei lai, halleluiah. Hey. Halleluiah. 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 Halleluiah, khut lam khawm ni maw. Halleluiah. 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 Khat vei lai, halleluiah. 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 I Topa lian mahmah na tawh kituakin phat khawm lai ni. Amen. Amen. A sang pen itna nei Pasian, kikhen lo mintang in vanglian, na khempeuh tung thunei Pasian, nang na lian hi. Mun khempeuh ah nang na om hi. Hun khempeuh na khut sung om hi. Na khempeuh bawl thei Pasian, na khempeuh na thei hi. Nang lo phatna ngah ding kilawm a ciang om kei. Min khempeuh sang lian pen, sang pen kilamto. Pahtawina sang pen nang ahi, lungzawhna khempeuh nang ahi, kamthanna khempeuh nang a bek hi. Topa, van le lei in nang hong phat hi, nang khempeuh kung in hong pia hi. Na kumpi kamkip tawntung hi, nang na mang hi. A sang pen itna nei Pasian, kikhen lo mintang in vanglian, na khempeuh tung thunei Pasian, nang na lian hi. Mun khempeuh ah nang na om hi. Hun khempeuh na khut sung om hi. Na khempeuh bawl thei Pasian, na khempeuh na thei hi. Nang lo phatna ngah ding kilawm a ciang om kei. Min khempeuh sang lian pen, sang pen kilamto. Pahtawina sang pen nang ahi, ungzawhna khempeuh nang ahi, minthanna khempeuh nang a bek hi. Topa, van le lei in nang hong phat hi, mi khempeuh kung in hong pia hi. Na kumpi kamkip tawntung hi, nang na mang hi. Halleluiah. Sihna tungah gualzopa, kei lam hong pang den Topa, nang a dingin a haksa khat bek om kei. Thu khempeuh tung gualzopa, ka suangpi le ka bukna, nang a dingin a piang thei lo khat zong om kei. Sihna tungah gualzopa, sihna tungah gualzopa, ei lam hong pang den Topa. Nang a dingin a haksa khat bek om kei. Thu khempeuh tung gualzopa, ka suangpi le ka bukna, nang a ding a piang thei lo khat zong om kei. Sihna tungah gualzopa, hey, sang pen nang ahi. Zawhna khempeuh nang ahi. Cihna khempeuh nang a bek hi. Topa, van le lei in nang hong phat hi. Mi khempeuh kunin hong pia hi. Na kumpi kamkik tawntung hi. Nang na mah hi. Ciang khawm in a Pasian min phat khawm ciat ni. Hey, hey, hey. A lian mahmahna tawh kituakin ciang ni hi hang. Halleluiah. Hey, hey, ha. La, la, la. Gualzopa, kei lam hong pang cian Topa, nang a dingin a haksa khat bek om kei. Thu khempeuh tung Gualzopa, ka suangpi le ka bukna, nang a dingin a thei lo khat zong om kei. Sihna tungah Gualzopa, kei lam hong pang cian Topa, nang a dingin a haksa khat bek om kei. Thu khempeuh tung Gualzopa, ka suangpi le ka bukna, nang a ding a piang thei lo khat zong om kei. Pahtawina sang pen nang ahi, zawhna khempeuh nang ahi, cihna khempeuh nang a bek hi. Topa, van le lei in nang hong phat hi. Mi khempeuh kunin hong pia hi. Na kumpi kamkik tawntung hi. Nang na mah hi. Halleluiah. Nang na mah hi Topa. Halleluiah. Topa min phat khawm lai ni. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Gualzawhna la sa in, gualzawhna la sa ni Topa mai-ah. Santhei khempeuh Topa min phat ta hen, phatna la sa ta hen, leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh, tuihual suangpi zong, phatna la sa ta hen, leitung mun khempeuh ah kizel hen. Gualzawhna tawh a zo khin zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu ahi. Yeah, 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 yeah. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Santhei khempeuh Topa min phat ta hen, phatna la sa ta hen, leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh, tuihual suangpi zong, phatna la sa ta hen, leitung mun khempeuh ah kizel hen. Gualzawhna tawh, gualzawhna tawh ka zo khin zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. hi. Lungdamna tawh ka aw hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka aw hi. Topa mai-ah. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian lian hi. I phat Topa lian hi. Ama liat mahmah tawh, na tawh kituakin i phat zongin ah, ama liatna ban zo nai lo hi. Ahi hangin ah, i lungsim khempeuh tawh i phatna hangin amah lungkim hi. Amen. I Pasian lian hi. Amah lo buang Pasian dang om lo hi. Halleluiah. I Pasian lian hi. Phat khawm ni, Pasian lian hi. Lamdangin gol hi. Lian hi. I Topa i Pasian lian hi. I Pasian lian hi. Phat khawm ni, Pasian lian hi. Lamdangin gol hi. Lian hi. I Topa min lak pan lian pen. Min lak pan lian pen. Phat dingin a kilawm hi. Ken sasan hi. I Pasian lian hi. Pasian lian hi. I Pasian lian hi. Phat khawm ni, Pasian lian hi. Lamdangin gol hi. Lian hi. I Topa. Lungsim khempeuh tawh sakhawm lai ni. Phat khawm ni, Pasian lian hi. Lamdangin gol hi. Lian hi. I Topa min lak pan lian pen. Min lak pan lian pen. Phat dingin a kilawm hi. Ken sasan hi. I Pasian lian hi. Min lak pan lian pen. Min lak pan lian pen. Phat dingin a kilawm hi. Ken sasan hi. I Pasian lian hi. Halleluiah. Ute naute, Topa tungah khatvei lungdamna ko khawm ni. I Pasian a lian mahmah Pasian in ei leltak hong it a, hong hehpihna kicing hi. Amah tungah lungdamna thu ko khawm ni. Na lungdam ko dingte i sit kei in. Na lungkham ko dingte sangin na lungdam ko dingte hong pia Topa tungah lungdamna ko in. Halleluiah. Ra ba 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 ba. Halleluiah. Na lungdam ko dingte i sit kei maw? Na lungdam ko ding hong pia Topa tungah lungdamna ko in maw? Hey, halleluiah. Oh, la, la, la. Topa, nong itna nong hehpihnate hangin lungdam uh hi. Halleluiah. Hih ciang hong tonpih, hong makaih ciang Topa, mailam ah bangbang a piang zongin ah nangmah in nong tonpih lai ci hi ci ka um hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu, nang tawh lungdam ung ko. Topa aw, nangmah tawh lungdamna ci ung ko. Nong itna nong hehpihnate kicing ei Topa. Nong makaihnate hangin a lungdam uh ei. Halleluiah. Oh. La, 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 la. Nong tonpihnate hangin lungdam Topa. Nang na lian, nang na kilawm hi. Min khempeuh lak pana min lian pen Topa nangmah kong pahtawi uh hi. Amen. Nangmah kong phatnate vuah, nangmah lungkimnate musak ta in. Oh, ra la la la. Min lak pan lian pen phat dingin na kilawm hi. Ken sasa ning, i Pasian lian hi. Min lak pan lian pen. Oh, min lak pan lian pen phat dingin na kilawm hi. Ken sasa ning, i Pasian lian hi. I Pasian lian hi. Khatvei sa khawm lai ni, lungsim khempeuh tawh i Pasian lianna phat khawm ni. I Pasian lian hi. Phat khawm ni, i Pasian lian hi. Lamdang in ngol hi. Lian hi i Topa. Khatvei sa khawm lai ni, lungsim khempeuh tawh. I Pasian lian hi. Phat khawm ni, i Pasian lian hi. Lamdang in ngol hi. Lian hi i Topa. Min khempeuh lak pan lian pen. Oh, min lak pan lian pen phat dingin na kilawm. Amah phat dingin kilawm hi. Sasa ni Topa nangmah min phatna. Min lak pan lian pen. Min lak pan lian pen phat dingin na kilawm hi. Ken sasa ning, i Pasian lian hi. Oh, min lak pan lian pen phat dingin na kilawm hi. Ken sasa ning, i Pasian lian hi. Halleluiah. Topa nangmah na lian hi. Nangmah min kong phatnate vuah, nangmah lungkimnate hong hisak ta in. Lungdam ung Topa, hih ciang nong tonpih manin lungdamna thu hong ko ung. Ka neih lai hunte khempeuh nangmah Kha Siangtho in na zia le na tung pen nong makaih lai ding uh in, mun dang suan nang nei lo Nazareth mi Jesu Khrist min suan thu ngen kong kiam ta valeng kote biakpa Pasian aw. Amen. King nei le. Halleluiah. Phatna biakpiakna nuam i sa tek hia le? Nuam ei mate, Pasian pen i phatphat ding i biak i nuntakna sungah eite a dinah lungdam koko a Pasian tungah, Pasian mah i cih tangtang a i biak tangtang i phat tangtang ding pen Pasian in hong deih mah bangin ah tuni ciang i nuntaknate Pasian in hong kembit in ah i Malaysia leitangah mataw, i sep i bawlnate ah thupha hong pia in ah tuni tak zong guahzu daikai nuai kawmkal lakah Pasian thupha hong pia in ah ei teng ama biakinn siangtho hong zuansak ahih manin ah i biak Pasian min phat masa hang. In ah tua tham lo in ah hih tengah eite Pasian biakpiakna maw, phatna le biakpiakna hong makaih worship team te, musician te zong ah nakpi takin lungdam mahmah hang. Topan thupha hong piaksak hen la, mailamah hong zatsak semsem lai ta hen. In ah i nuntakna sungah Topa ading i hunte i piak tangtangna pen mataw, Topa i ngaihsutna, Topa adinga i kalsuanna pen guaksuak lo ding hi ci khatvei hong gen nuam ing hi. Late nambat 1na sungah mi nuamsa i cihte pen mataw, migilote, tang 2na sungah ama nopsakna in Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mite ahi hi. In ah tuhun ciangin ah i leitung nuntakna ah lungnop nading sangin ah lungkham nading, hih teng panin kal khat suan khesuk leng dakpah giaugiau hi cia maw, palik galkapte a kipan i nasepna zong lungmuanna om lo. Ahi zongin ah Pasian a kepbitna mah tawh tuni ciang cidamnate ngai manin i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tua a hoih Topa tungah lungdam ko ni aw. In ah Topa hoih hi, kei le ka nasepna ci ni, thum vei maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka nasepna. Topa hoih hi, kei tungah ka nasepna. Topa hoih hi, kei le ka nasepna. Amen. Topa hoih hi Malaysia leitangah ci ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi Malaysia leitangah. Topa hoih hi Malaysia leitangah. Topa hoih hi Malaysia leitangah. Amen. Topa hoih hi i pawlpi sungah ci lai ni maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Amen. I pawlpi hong kembit, i mimal kim hong kembit Topa minthanna ngah ta hen. In ah tuni takin ah maw taw, mipi lampang panin ah ZCA ah kong kikhop a khatveina hi a ci om leh nong kilang thei uh dia? Na khut nong lamto thei uh diam? I om hia? Siamahte bel den ciang sam nin maw? Om lo maw? Aw, tua hi leh tuni hi takah, ha? Aw, hua takah lawm hong ding uh maw? Na na ding ciuciu inla. Ciang. Tuni takin ah hi takah Siamah Dim le Nu Man Lian zong mu thei man ah nakpi takin lungdam hang ei. Eite lakah tuni takin ah hong kihel in ah ama Pasian kammal tawh tha hong pia ding a hong pai teuteu ahih manin ah lungdam mahmah hang. In ah Siamah Dim pen ci pak leng, kei ka neu, ka kum tawm mahmah lai a. Ka khua vawm a taw, amah a nungak siset lai a, mission ci mai ni, tulai pau hi level mission ahi maw, mission in ah hong kuan to in ah, ko ka nai uh la Sunday school nakpi tak a hong hilh in ah, bang kum hiam zong tel nawn keng, kei bel neu lai ka hih ciang tel lo hi zaw ing in ah. Mah taw, tun kimu kik thei, lungdam mahmah. Tua ciang hiah Nu Man Lian zong, Siamah Man Lian hi na, Nu Man Lian ka cih ciang bel ko bel pasalte tawh ko unau khat ci ni, tua ahih manin ah Nu Man Lian ka ci hi na. Tua zong tua ka muh patna zong ahi mai diam? Ei lo, kei zong khua pan ka paikhiat pen 28 khawng a pha ta hi na, kum a zong maw. Hi na, tua hangin ci na, tuni amau tawh hong kikhel thei, tawh biakpiakna pia khawm thei man lungdam hang, amau gel zong ding hen la. Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci na, thupha pai ziahziah ni ei maw. Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Lungdam mahmah ei le, na na tu kik un la, den ciangin ah siamahte amau i meisetna amau le amau ci mai nin maw, kei meiset thei. Tua ciang hin cin ah, tu laitakin ah i lawp mahmah pian laitakin ah maw. Sia David in ah sumpi ngapsak hen la, khangno makaite seh ni in ah, ngangai le pian dingin hong din, hong donsak hen la maw. In ah, ciang la kiging hiam hia? Om kei le music te, music ci, worship te. Music te le worship te a sam hi ni ei le. Ci ni ei le, lungdam ei. I chairman pa zong lungdamsak ei mate. A siamahte a muhte lau pian hinte. Nuam a ngei leh lungdam takin ah Topa nong piaksa thuphate ama khut sungah i vekpi mah in ah apna nei khawm ni. In ah hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim tawntung, kote biak tawntung Pasian, nangma tungah nuam ung, nong hehpihnate kicing in ah, tuni in ah Topa, kote sepna bawlnate ah thupha hong pia bek tham loin, na biakbuk siangthote mahmah zong cidam ludam takin hong tunpih na hih manin ah hong kem, hong cing, hong tawntung Topa Pasian, nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian aw, nangman nong piaksa thuphate lak panin tuni in ah kote lungdamna zahzah in ah Topa piakkhiatna kong paipihte uh a namte nong sansak inla, a kizatna, a kizeknate ah nangma minthanna hong hisak in ah, aw Topa, tua nasepnate sung panin ah dam lo mite in ah damna ngah ngiatna hong suaksak inla, aw Topa Pasian, lamet bei mi, gilkial dangtak mite in gilvahna nei in ah na hehpihna phatna hong hisak ngiat ta in. Na vangliatna, na nasepna lamdang mite in ah Topa a muhna hong hisak in ci-in ah na khut sungah i sumpite kong ap ngiat uh hi. A piakhia mimal khat kimte khut le bante thupha hong piaksak in. A nuntakna, sepna bawlnate uh, a sumnate ah nangmah in ah thupha hong omsak ngiat inla, mavanna, daupaina, lawhcinna thupha ahi zongin, a ngah nai lo, a san nai lo thuphate hong sansak in ah, amau vangin nangma maipha a ngahna uh zong hong hisak lai ngiat ta in. Jesu min tawh lungdamna kong nong piaksa thuphate na khut sungah Jesu min tawh kong ap uh a, nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Ka nuntakna sung nang om lo hi thei kei. Huihdi kisap bang nang tawh lo tomkal zong piang kei. Topa nang sung lo a kip bangmah om kei. Kei nang ciang nang sim lo, nang muanhuai om lo. Kei nong ompihna sungah na khempeuh kicing nong piak lungnopna, launa teng beisa a kang ngei lo nong itna, cintui bang nong lawnsak ka nuntakna, Topa na khut sung om hi. Topa nang lo lo sep thei khat zong ngei kei. Lam tawp dong ei hong tonpih in, hong makaih tawntung in. Topa nang sim lo kisap bangmah nei kei. Kisap theipi ding zong nei kei. Nang hang bek nungta ing. Kei nong ompihna sungah na khempeuh kicing nong piak lungnopna, launa teng beisa a kang ngei lo nong itna, cintui bang nong dawnsak ka nuntakna, Topa na khut sung om hi. Kei nong ompihna sung piak lungnopna, launa teng beisa, a kang ngei lo nong itna, cih hih bang nong dawnsak ka nuntakna, Topa nang thu sung om hi. Piakkhiatna tawh kihel mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Ina, tu ina, siamahte amau i hun dandan cinin amau a kuang ding masa ding a, bangci, amau i gelna dan ci ni ei maw. In, amau le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ni ei maw. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Nakpi in tha ngah i ngei mah tawh, nop mahmah ei khangnote. Hih zah a, a nel dingin zong sak i ngei, ka paina peuhpeuh lak uah ci ni. Topa'n hong ompih nuamsa ngiat i ngei. Pasian ompihna lian mahmah inah ka lung uh dam ngiat e maw. In tuni inah note lakah hih biakinn sung kong theihna, kong tun theihna zong Topa hang hi. Pasian khonpih uh ciat om kei leh hih khawng ang ding kei nung mate. Tua ahih maninah Topa hoih mahmah ahih manin Topa'n minthanna tang ta hen. Aw, tunin Hau Mungte zong pai thei mate, Topa'n thupha hong pia hen aw. Inah kei pen cipak ni a tomin hong gen samsam ning inah no aw zong za nuam zaw ing in maw. In Tonzang 2004 kum inah Tonzang ah gal hong kikap inah tua pan tai inah Kawlpi ah kum 2 sung na om e maw. Na kum 2 sung om inah Agape pawlpi ah ki-ap inah hiah Hoihnu aina, Hoihnute, sanggam Sia Tuangte khawng tawh, Pasian na sem khawm inah Agape pawlpi sungah zong nuamtak inah Pasian min phat ziahziah inah note mah tawh kibang nuamsa mahmah ing. Khangnote tawh i hih nak leh i kha tha dim inah nu le pa lungsim pen launa le bangci dia lungkhamna tawh kidim den e. A tua teng hi napi inah khangnote in Pasian hong pahtawi tak ciang inah i launa le i lungkhamna teng bei inah Pasian tawh hong kizomsak ahih maninah khangnote zong Topa'n hong zang ziahziah henla, na sepna na bawlnate uh ah Topa'n tu bang cingkem inah i Pasian i phat ciang inah launa teng bei mang a cih mah bang inah, khuasung pai ciang nasep ciang inah vantung mite in giahphual hong sat hi cih pen, i kha sungah lungmuang takin a pai dingte hi hang ei maw. Topa'n a thakin thupha hong pia hen aw. I Pasian kammal sungah bangci hiam cih leh, Mate sungah, Pasian kammal tawh i lungtang khih ding ci. I paipaina Topa kammal i lungtang ah koih lehang, tua Pasian kammal inah hong ompih inah i launa munah zong Topa'n tavuan hong la e maw. I siksikna ah gualzawhna hong pia hihnate phawk inah a tomkim inah, tawmkhat hong gen samsam ning inah hun nih bang om ahih ciang inah lawmnu zong hun saupi a gen thei kei bel tawmcik khat kong paina tawh kizui a tha ka ngahna hong gen pak hi lel ning inah amah hun tampi pia nuam zaw hangin maw. In U Niang inah hiah ko Tonzang lama te inah Seksen Nu Niang, Zion Nu Niang ci inah Tonzang ka om lai unah khapi hi ei maw. Kha sungah hong makaih inah Pasian thu sungah nuamsa mahmah inah ka om laitak unah amau Kawlpi, Malaysia khawng paisan kei e. Tuni inah a hoih in Pi Lian aw, bangbang ta leh hong cih cianga ko zong lungdam lua. Ka leisai biakinn zong mu nuam ung ei. Ko Khamtung pan, Zanggam pana hong paite pen, hih Malaysia leitang kong sik ding uh pen lawm mahmah e, zong hong mu nuam. Kei bang ka tate nih hih tengah om in nunga ka tapa a zi bang a pi hi nong kai ve. In no mah banga tanu tapa kinei inah Malaysia leitanga om khangnote Topa thupha hong piaksak in, mat le hen tawh hong kipelhsak in, pilna cimna le nangmah Kha Siangtho pilna tawh hong kalsuansak inla, mite mai-ah hong taisak inla Topa, gam thumna a tun nadingun thupha hong piaksak in ci-a thu hong ngetsaksak hi ngei khangnote maw. Topa na phatphat leh Topa nang hong phat ding hi lel ei. Pulpit tung khawngah Pasian phat a na lamlam a na diandian nak leh Topa nang pen a sawt lo a hong lamto ding mate. Pasian kammal pen mal bang cia sutbom khat zong a mangthang lo hi ei maw. I Pasian kammal pen lenkip ngiat ding. Late 23 ah Topa pen tua banga keng cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Lo nona keng lumsaka tui kiangah kei hong paipih hi. Ka nuntakna tha hong dimsakin ama mina dingin thuman lampiak keng khah hi. Sihna limguam sung nangawn ka nawk hangin siatna ka kihta kei ding hi. Amen. Bang hang hiam cihleh kei tawh nang nong omkhawm hi. Na moltum le na ciangkhotin kei hong lungmuangsak hi. Ka galte omna mai-ah kei a ding an nong lui hi. Ka lu sathau nong nilh a ka hai a dim let hi. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin hong zui taktak dinga Topa in sawkam tawntung ding hi cih kammal tunin khangthakte khangnote tungah Topa min tawh thupha hong paih nuam i ngei maw? Topa in thupha hong piaksak hen o. Tua teng ci ni e le ka lungdam mahmah e. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hoihna hangin ah tuni kote gel in hiah a khanglo mahmah a thang vangvang ZCA ci-in ah Kawlgam pana ka zak uh. Pawlpi ah kong sik hang manun siate le makaite le pawlpi sunga mimal tuni ang kikhawm peuhte mai-ah hun pha hong gelsak thupha hong pia Pasian in ah minthanna pahtawina tang ta hen. Kong tun uh pen a den i guk ni hi-in ah hih teng tawh mun thum hun ka ngahna uh hi a, ka paina khempeuh ah a lawp lo om loin, Pasian a it lo om loin ah na maitangte uh zong hoih thei sa mahmah ing. Na melte uh zong hoih thei sa mahmah ing. No pen gam thumna lunggulh ci-in ah hong kigen vangvang a, ahi hang kei bang a bang dia lunggulh lailai uh hiam, hih zahtaka a nuam gam hi lo hiam ci-in ah ngaihsun ing. Ka paina khempeuh innte enin, lampite enin ah lamdang ka sak vive uh hi-in ah, ko a dingin thu lamdang vive hi-in ah, Topa hoihna nisimin Topa in hong musak ahih manin i Topa tungah lungdamna ka ko masa hi. Dena chairman pan ah hong cih mah bangin ah hong kimeihset nungin maw, kei pen ka pianna Tedim hi-in ah, Tedim ah 85 kum ciangin ah pianthakna ngah. Pianthak khit ciangin ah Lai Siangtho sang kah kum 3 sung, 88 ciang kah, 88 panin ah 89 ciang Bethel Tedim BAG ah siamah sem maw. Tua ciangin ah Sia Kham No in ah kha 2 sung Tuimui ah mission dan hiam Sunday school makaih dingin ah hong koih in ah, tua takah Tuimui ah hiah U Niangte tawh kithuah in, Mungte neu lai maw, Sia Mungte neu lai, hi takah i chairman pate khong neu lai hi-in ah, Topa a dingin ka kipiak masak penpen Tuimui khua hi e, ka ngaih mahmah tu dong maw, cih zong kong pulak nuam hi. Tuni-in ah U Niangte tawh hih bangin ah ka kimuh khop theih man ka lungdam. Tua ciangin ah Pasian nasepna sungah ahih leh ka nupa un Tonzang mah ka sem lai uh a, ka lawmpa ahih leh Reverend Pau Suan Dal, kei zong Topa huhna tawh Pasian hang bekbek in ah 2021 kum in ah ordination Topa min tawh EAG panin ah ngah in, ka nupa un Tonzang ah gal kikapkap ta leh ko a tai vet lo a, a om tinten tuni dong hi ung ei. Topa in hong kem maw, Pasian in hong kem hi ka cihnopna hi. Tua dan teng tawh Pasian na sem to ung. 1990 kum ciangin ah section hong kikhen ciangin ah i gambup ah sia full time ding siamah zong tua lai om khol lo ahih manin ah gambup a dingin kum 15 sung sum la lo in ah, khasum sang lo in ah Pasian na semin, Tonzang myone khempeuh ka tate Pasian hong piak sagihte tawh pawkawmsa in cycle mawtaw om lo ahih manin ah pai kawikawi in ah Pasian na sem dingin na kuan thei ing. Tuimui bang ahih leh li vei sinsen nau pua a khe tawh ka tunna hi in ah, Tuimui ah ka pai ciangin ah Tuimuite in ah bang ci hiam cih leh, ken zong it ka hih manin ah amau bang ci hiam cih leh, Siamah Dim in zong nau hi ciacia hau taktak ei, hong ci uh hi. Ka pai simin ah nau pua den ka hih ciang a, nau hau, nau neu lai hau maw, hong ci den un ah mangngilh thei keng maw. Tuni-in ah Pasian adingin cingta kei leng mapan theihna tua ciang hong kimeihset ning. I Topa'n mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Inah teci panna, tuni pen teci panna ci mawk ahih cianga Lai Siangtho tawh zong Topa hong hopihnate teci hong pang nuam ing ei maw. Lai Siangtho mun khat hong sim phot ning. Johan a lian 14, a neu 26. Ahi zongin Pa in keima tangin a hong sawl ding Huhpa Kha Siangtho a hong tun ciangin note tungah thu khempeuh hong hilh dinga, note tungah a hong gensa thu khempeuh zong hong phawksak kik ding hi. Topa kammal pulakna Pasian thupha hong piaksak ta hen. Hih kammal sim kawm inah bang teci hong pang nuam ka hiam cih leh, tu kum sung inah April kha sung hi in cin, ta sagih ka neihna lak uh ah Pasian hong piak ta sagih lakah pasal a tum penpen inah sangkah ding inah hong kuankhia inah Zangkong tung, Zangkong pan inah Thai ah tung, Thai pan inah gamdang pau sin inah Thai ah hong om. Hong om inah Finland pau sin maw, Finland pau sin inah kha giat sung sin ding, tua ciang inah pai thei ding ci inah hong gen hi. Tua leh tua dan ah hong sin toto inah, tua leh hun khat cianga, nu aw pa aw, a tom a hun saupi kha giat ahi lo maw, kha nih kha thum khit ciangin ah zong kipai thei hi. Sangsap man pia zo peuh leng kipai thei hi ci inah hong gen inah, tua leh tua laitak inah bangzah ding a hiam, tua leh sangsap sum tuan ding ci-in ka gen uh, ka dot uh ciang inah dollar 17,000 ci. Tua pen ei a dinga i nuntakna tawh hong haksa lua mahmah. Ka tapa u pen in NGO lamah sem inah, a nuai-a pen inah Tulsa pasal nei. A ute gel tawh kikumkum inah, bang le bang le na nau a ding i ngaihsun zo diam, i vaihawmsak zo diam ka cih uh ciang inah, a ute inah, nu aw pa aw, i leitawi nading mahmah zong haksa, tua zah ngah nading. Ei nuntakna tawh tua zah peuhmah hi thei vetvet lo ahih teh, ka nau a dingin pen a vaihawm zo nai lo ding, suak ni in, damdamin ka hen, kha giat sung ka hen ci inah hong gen. Tua hong gen tak ciang inah, ka nau tumpa uh Daniel hin, aman ut vet lo, ut lo cih taka ut lo, hi lo hi nu, pai ding hing, kah ding hing, kei pai dingin khensat ing, ci ngiungeu e. Tua hong cih tak cianga, ahi mawk a, koi a la mawk ding, koi a leitawi mawk ding ci inah ka lung uh kham mahmah inah, tua leh tua laitak inah Pasian tungah kei zong bangbang leh Pasian tungah mai zong ning ei, Pasian mai zong ning ei ci inah ka biakinn uh pen ka inn tung uh hi pai cianga, biakinn tungah pai inah hih dan mah a pulpit tungah thu ngen inah antang inah ka om a, Pasian inah hong hopih inah ka khitui luan cih taka luang inah, Topa aw, nang leitungah na khempeuh na bawlsa hi lo hiam? Na khempeuh na piansak hi lo hiam? Na khempeuh nang khut sungah om hi lo hiam? Hih sum le pai khempeuh zong nangmah khut sung hi lo hiam ci inah ka khitui luan cih taka luang inah kapkap inah khitui tawh Topa mai ka zon laitakin Kha Siangtho in thakhatin hong hopih a, Lai Siangtho mun thum hong lak inah, dena mun thum lakah khat kong tek, tua kong sim pen hi pah hi. Ken kong sawl ding a, tua Kha Siangtho Huhpa in note kitangsapna khempeuh hong lak ding hi ci inah tua Kha Siangtho hopihna pulpit pan inah Kha Siangtho in ka sungah rema hong ngahsak hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Hong ngahsak ciang inah ka lungdam lua mahmah inah ka khitui luang inah, Topa, tua hi leh hih nong huh ding Kha Siangtho aw, nong huh ding hih summal pen ken koici lak a, koici muh ding a, koi taka leitawi ding a, kua nong pia ding hia cih ken mal khat zong thei lo ka hih man lampi hong lak in ci-in Pasian kiangah thu ka ngen suak hi. Thu ngen inah Topa tawh kiho inah, tua leh Kha Siangtho inah, kei maw note hong huh dinga hong paipa hing. Kei maw note haksatna khempeuh a phisin dinga Pa in kei hong sawl hi ci-in Kha Siangtho in ka sungah tel cihtakin hong telsak inah, hong ka sung khempeuh mate, hong luah mang in ah, Kha Siangtho in hong luah mang in ah, ka lungdam cih tak a ka lungdam in ah, ka lungdamna khit tui luan behbeh, luan behbeh in ah Topa tungah, aw lungdam sing Kha Siangtho, kei hong huh ding a hong pai Kha Siangtho, hong panpih ding a hong pai Kha Siangtho, lungdam taktak ing ei ci-in ah ka khitui luang ngelhngelh in ah lungdam ko ing. Tua laitakin ah lungdam ka koh khit ciangin ah Kha Siangtho in hong hopih lai a, Topa hopihna mal khat, hih ciano khat pen nakpi takin ei tungah i nak cin mahmah hi lam zong Topa min tawh hong pulak nuam ka hi hi. Tuni-in ah hih ciano khat ka zak khit ciangin Pasian mai-ah nget beh lai-in, Topa, tua ahih leh ken koici kalsuan ding, ken koi tak a lak ding, kua tungah pulak ding cih ka nget ka pulak takteh, gal kitai khin mang ahih manin Tonzang pen ana kiteng khin ta ahih manin ah mi tam nawn lo in ah, ka beh ka phung khempeuh zong Zangkong lam tai, Kawl lam kitai mang in ah ka innsungpipa uh zong Zangkong ah thauh cian ah tai hi. Tua leh Kha Siangtho in hong hopih kik in ah, ka tanu aw, na upipa uh, na innsungpipa uh hopih in ci-in ah, amah Tuiphumte ahih manin ken sawm dek lo hing, zong koh sawm lo hing. Ahi hang Kha Siangtho in hong sawl ahih ciang a, kei zong bangbang leh hopih ning ei ci-in ah, ka thunget teng khempeuh ka man ciangin ka hopih a, u aw, i innsung a dingin nau in ah hih bang sang kah ding sawm in ah, sum dollar 17,000 takpi kisam ci-in ah hong gen ahih manin tua pen hong ko hi ing ei ka cih leh, ka u in ah, ka upipa in bang ci hiam cih leh, aw Dimno aw, lungdam siang e, i innsung a dingin hih bang a nong koh, nong gen theih, ken kong huh pah zawh loh hang nuam taktak hang ei ci-in lungdam hong ko ahi ve. Tua panin ah amah lunghimawh lua ahih ciang a ka u in ah gamdang a sanggam teng khempeuh, ama sanggam khempeuh phone na set mang in ah, ka tapa, ka tanu Tulsa a om ka tanu kiangah leitawi theih ding ahi zongin ngah theih nading khempeuh ama tungah na kipia in, Pasian in a hun lap in ah kha giat ngak kul het loin Pasian in ah pilna sinna theih nadingin dollar 17,000 Pasian in a hun lapin hong sik hi. I Pasian minthanna ngah ta hen. I Pasian in minthanna ngah ta hen. I Pasian in minthanna ngah ta hen. Tunin i biak Pasian pen na khempeuh a theipa hi a, na khempeuh a telpa hi a, i sung i ngaihsut khempeuh, i khuak a i ngaihsut khempeuh, mi tungah i pulak ngam loh thu khempeuh a vekpi sitset a hong tel mahmah Pasian a nei i biak Pasian ahih manin Pasian minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitak bang lian in ah ka kham uh ah, kham tungah nuntakna haksa mahmah hi. Mawtaw tung loin antang ip khat teng nih le 30,000 bang Tonzang ah tung ta in ah, mawtaw pite kipaisak lo, mawtaw neute kipaisak loin cycle tawh Tedim ah kipua in ah, tua tawh antang kine hi ci-in ah za hi ing, kong pai khit zong maw. Hi mah ta se leh Pasian pen, i biak Pasian pen nungta taktak ahih manin a tate adingin na khempeuh a hun lapa sem taktak hi cih tuni in ah note mah pulakin teci kong pang hi. Amen. Amen. Tua pen khatna maw, teci panna khatna ci ni. Nihna ciangin ah hih teng kong pai uh pen a den i guk ni a den ang gen khin kong tun khit uh ciangin ah kei pen ka lungtang hat lo. Ka lungtang hat lo ahih manin ah Zangkong kong tun ciangin ah ka lungtang pen nuam vet lo in ah hong dawt khawng dan in ah a na dan a om den in ah zan zong ihmu ngei vet lo. Hih teng kong tun khit uh zong ihmu ngei lo hi a, ka lawm in thei ding maw, ka nu lian un thei ding in ah amah pen naksia ziahziah in ah kei pen ihmu vet lo. Tu gega in tho zel in kamtuam pau zel. Tua bang ka hih laitakin ah ka khitui tampi tak hong luang e. Topa, nang zan sunga mite tawlngak dinga na bawl hi napi in kei hak gega. Topa bang na deihna hiam ci-in Pasian tungah a phi dong hi ing ei. Topa tungah a phi dong hi ing ei. Ka dot ciang Topa in bang ci hiam cih leh, ka tanu aw, nangmah bang tektek a na a a ihmu thei lo mi tampi tak na hehpih theih nading maw, na lainat theih nadinga nang tungah kong sinsak hi hong ci mawk ahi ve. Ei pen maw, i lungtangte khauh ahih cianga thu hong kigen peuhpeuh zong i sungah tum pakpak lo, lut pakpak lo ahih cianga i sin tektek matengah a thei lote hi ve. Mi ci kei ni, kei mahmah phadiak maw. Thei lo, tel lo i cianga Pasian in kei hong sinsak ngiat hi ei guai. Tua ahih maninah tuninah khatvei note mai-ah thu ngen leng ka utna om hi. Thu ngen leng ka utna om hi. Tua thunget ding nam nih kong pulak dinga, ka gen masakah Kha Siangtho in maw, eite adingin na khempeuh hong huhpa dingin Kha Siangtho pen i Pa in vanah Jesu a kah khit ciangin hong piak Kha Siangtho pen a tawntungin na gei-ah, a tawntungin i gei-ah hong huh nuam den pa ahih manin, tunin sum le pai haksatna ahi zongin, leiba thangba ahi zongin, nang tungah lei hong kiba hong kipia zo peuhmah lo a lunggik mahmah ahi zongin, sum na zatzat ding a tawntungah mate, ngah napi cin na sungah na sum pen om thei mahmah lo, kikhol thei mahmah lo. Sum le pai piahtana a nei om kha dinginah tuninah hong pulak nuam ing. Tuata dingin thu ngen ni. Nihna ah keimah bangin zan ihmu loin maw, zan ihmu loin lungtangte kisai-in dipkua-in mate, khanglo latlatin dipkua-inah a ihmu thei lo ta dingin, hih nam nih a dinginah Topan kei ka nuntakna ah hong sinsak maw, hong sinsak, hong telsak, hong sinsak, lettui-ah hong sinsak ngiat ahih manin tuata dingin thu ngen leng ut ing tuninah. Halleluiah. Halleluiah. Ka tapa in dollar 17,000 a ngah nadingin Kha Siangtho in hong huh thei ahih leh, nang a ding zong Pasian in hong huh thei lua i biak Kha Siangtho hi. Tu mahmah lian nangawnin na kikoh nak leh hong huh thei Kha Siangtho hi. I Pa in a huh dinga hong paisak, nang le kei huh dinga hong paisak Kha Siangtho hi. Biakpiakna i piak ciang, i lam ciang bek phatna i piak ciang Kha Siangtho hong pai pan hi kei. Na kisap khempeuh hong huh dinga Kha Siangtho hong kipia hi. Amen. Amen. Tua Kha Siangtho tunin kihuhsak nuamte tuninah khatvei hehpihna lianpi tawh a mai-ah hong pai un. Sum le pai haksatna neite hong pai un. Tua cianginah lungtang a dam lo, keimah banga ihmu thei lo, khanglo latlatinah ihmu thei lo, ihmu sip thei lo, lungtang patau dipkua, tuate hong pai un, hih lamah hong pai un. Sum le pai haksatna, buaina a thuakte hih lamah hong pai un. Thu ngen ni. Music team te na hehpihna tawh la Topan sem thei hi a cih pen hong saksak hen la, tua sunginah thungetna la nuam hang, ute naute. Thungetna la nuam hang, khangnote aw, nu le pate aw, i haksatnate Kha Siangtho in hong huh nuam lua hi. I piatanate Kha Siangtho in hong huh nuam lua hi. Aman hong panpih nuam lua hi. Nang tungah Topan huhna hong pia nuam lua Kha Siangtho a neite hih manin tunin Topa mai-ah khatvei kidawh leng ut ka hih maninah hehpihna tawh thu ngen khawm dinginah kong sam hi. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cinang thei loin kunin ka kah laita. Topa hopihna aw nemin vangik phuakin ni aw, hong pai in, kong damna kong pia ding ci. Amen. Halleluiah. Haksatnate Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Ai sa la ba la ga ai sa. Lai kai lai ko. Lai sa li ga. Amen. Lungdam sim maw Topa. Lungdam sim maw Topa. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Sem thei Kaisa, kaisa, kaisa. Sihna zo in a thokik hi. Hong damsak thei Pasian, a thok thei man lungdam luai e Pa. Sem thei hi. Lungphahuainate, gualzawhna tawh nong hehsak hi. Ngaihsutnate hangin Lungdam lua ei Pa. Na tate huh ding hong pai Kha Siangtho a, lungdam lua ei. Mihingte huh nai leh mite kisial mahmah. Nang cing mah hun hong kisial ngei lo in, kote haksatna khempeuh hong tel Pasian ahih man lungdam lua ei maw Pa. Aisa la kaisa, laisa. Ai la la la. Na tanu nupa piangsak in a. Laisa. Bye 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 la kaisa. Lai kaisa. Ai la la la. Na tate haksatnate tel ta maw Pa. Nang muh ta maw Pa. Mihingte sep thei lo kei Pa, sem thei Pasian. Sum le pai haksatnate nangman na thei hi Pa, nangman na thei hi Pa. Aisa la kaisa, laisi, lai, lai, kaisa, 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 la pa, la kaisa. Aisa la kaisa. Halleluiah, thupha om ta hen. Topa na tanu tungah thupha om ta hen. Kha Siangtho a, kote huh ding hong pai man lungdam lua ei. Nisim in na min kong pahtawi ding. Topa'n sem thei hi, sem thei hi, sep zo lo ei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Halleluiah. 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 Kha Siangtho a lungdam lua ei. Kha Siangtho a lungdam lua ei. Kei a ding a nong pai. Kote huh ding a Kha Siangtho a pai lungdam lua ei. Ai lai lai lai. Aisa la kaisa, la kaisa, la tate. Sa ba ba ba, Kha Siangtho a nangman hong suk in aw. Nangman hong panpih in aw, Kha Siangtho. Kha Siangtho a lungdam lua ei, Kha Siangtho. Kha Siangtho a lungdam lua ei. Aisa la kaisa. Lungdam lua ei Pa. Sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Topa nong, Topa nong it mahmah hi. Topa nong ngai mahmah hi. Ngaihsun, ngaihsun. Ngaihsun, ngaihsun. Ngaihsun, ngaihsun. Ngaihsun, ngaihsun. Pasian in a lungkimna hong thei lo maw? Amah nong pui lo maw, Pasian tapa? Na niaksatnate pan suahtakna hong pia khin hi lo maw? Sana ngaihsun. Sana ngaihsun. Ngaihsun, ngaihsun. Ngaihsun. Amen. Halleluiah. Thanemin ka om ciang. Amen. Cinang thei loin kunin ka kah laitak. Topa hopihna aw ni. Van gik khua kim ni aw. Hong pai. Mawldamna kong pia ding ci. Haksatna khempeuhte, haksatna khempeuhte thupha nong hihsak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Lungdam sing Mangpa. Topa khut in sem lai. Lungdam sing Mangpa. A piang thei lo zong om lo. Lungdam sing Mangpa. Na min kong pahtawi ding. Topa sem thei hi. Amen. Topa sem thei hi. Amen. Sem thei hi. Sem zo lo nei lo, sihna zo in na tho kik hi. Ngaihsun, ngaihsun. Ngaihsun, ngaihsun, ngaihsun. Sem thei hi. Ngaihsun, ngaihsun, ngaihsun. Ngaihsun, ngaihsun. Amen. Halleluiah. Oh. Lungdam sing Mangpa. Lungdam sing Mangpa. Halleluiah. Amen. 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 Halleluiah. Ama hiang kihap teng hehpihna tawh hong dingto un. Hong dingto un. Tunin lungkhamna tawh, sinkhamna tawh Pasian mai na zuat laitakin na lungtang tawngah na ngaihsut khempeuh Topa in hong mu khin zo a, tunin tua haksatna khempeuh panin suahtakna Topa in tunin hong pia zo hi. Amen. Halleluiah. Sum le pai pan haksatna khempeuh pan suahtakna hong pia zo hi. Lungtang damlohna panin Topa in lungtang damna hong pia zo hi. Ai sa ra ba ra kai sa ri kai dai. Halleluiah. Amen. Topa lungdam ung ei. Lungdam mahmah ung Topa. Lungdam cihtakin lungdam ung Topa. Halleluiah. Amen. Na tate hong angvanin ka haksatnate huh dingin Kha Siangtho tunin nong pia a, tua lampi khempeuh pan suahtakna nong pia khin zo ahih man Topa na min kong pahtawi hi. Na min lian semsem ta hen. Na min thang semsem ta hen. Damna tungah na min thang ta hen. Haksatna panin suahtakna tungah na min thang ta hen. Na vangliatna kilang ta hen. Leitung bup ah na minthanna kilang ta hen. Lungdamna ko in Jesu min tawh na hehpihna kong phat uh Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah thum vei tawh i vekpi in kipsakna la ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Amen. I vekpi in tu kik ni le. Lungdam, cihtakin lungdam ang ei. Pasian nasepna le hong ompih Kha Siangtho in minthanna pahtawina tang ta hen. Tawmcik khat lecing pang suk lai ning maw sia. Inah Pasian pen a nungta cih maimai a i gen ding bek hi loin, i mit mahmah tawh ama nuntakna hong musak nuam i piak Pasian hi ei guai. Ken teci hong pang ding hi. Ka pan ding pen tam cihtakin tam hi. Kei hoihna khat zong om kei ka pan ding. Ahi hangin i biak Pasian lian lua ahih maninah tuninah ka pan ding tam cihtakin tam hi. Hih kong pai ma inah Mali pai nading cih thu hong om cianginah innsung panin dena ka tapa sangkah pen thauh kai manunah sikhop hi ung. Ko nupa khasum hileh, a ute khasum hileh, ka thauhna uh tawh teng 30, teng 40, teng 50 khak den hi ung. Hih Mali pai nading pen kei a ding lampi om lo hi. Kuaman sipika lah hong sam hi lo. Pawlpi khat in kem bawl ing ci hong sam lah hi lo. Pai nuam hi pong. Tua cianginah CK Mang inah gamngai kum 500 cin lungdam koh pawi ah nong kihel zawh uh leh pahtawina hong pia nuam ung aw cih thu hong ginsak takteh, Topa aw, lampi na honsakna lampi ah leh hong paisak inla sum le pai hong pia in ci-in Topa kiang thu ka ngen hi. Pasian in thumnate hong dawng inah innsung panin haksa ta leh siapa inah zong haksa sa mahmah, innkuante in zong haksa sa in, bangbang leh nu aw, na pai ding pen hoih sa mah hang. Ahi zongin sum om lo hi. Nang kizawh bangbang hi in ci ei cin kei tung hong kikoih hi. Topa tungah ken thu ngen inah Topa lampi hong honsak o. Ka lansei ding vanleng sap ding khempeuh hong sik o cin Pasian tungah kiko inah thu ngen in a tomin hong gen pak ning inah kiko in ka hih cianginah ka vuk uh khat khawi, nih ka khawi pen khat zuak inah teng 10 le teng 5 khawng inah tua lak pana teng 5 hong puasak uh. Teng 5 tawh hong kalsuan khia hi. Ka kalsuan hangin Kawlpi ka tun cianginah hih ka ciah kik nading dong khempeuh Pasian in vangleng sap khempeuh hong sik khin zo ta hi. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. Gamdang pan mah in ah sum hong kikhak in ah ka inn sung pan teng nga bek paw kiukiau ta leng Pasian in a hun lapin kei sungah ka sap khempeuh Topa in hong sik hi. Tua khat teh cingpak nuam ing. A nihna ah kong pai kuan deuh ciangin ah ko Tonzang khua sungah pen minam tuamtuam om in pawl tuamtuam i omna lakah thungen makai in ah kei ka om kha a, tua lakah ka lawmte khat tungah Pasian nasepna khat hong pulak nuam lai ing. Ka tawp nading maw? Tua thungetna a ko pen biakinn zang lo in ah a deihte kiangah paikawi hanah thunget ci-in ah tua a deihte tungah gaipawng sunga thungen in ah paikawikawi kai ve uh a. Tua le ka paikawikawi uh cianga tua le inn khata ka paina mun uh a a innteknu pen siansuah khanggui pana a hoih lo khempeuh ci siansuah ngekngek tua laitaka nupi khat nusen a cih khat maw? Ya, Hau Mungten a thei Tongbingte ci ung, Tongbengte ci ung in maw? Ko amau Tongbeng nei ai cianga Tongbengte ci un ah ko a min phuak ziau ve, amau sai bawl e. Tua le a tua nu pen nusen ai ve a min. A tua nu pen ka thunget laitak uh a siansuah ziahziah kam laitak uh amah pen hong ding pei a gawng gim gem e maw? A tha zong om khol lo. Hong pai phei in ah, i lawmnu zong thunget a deih khat hi ngel dei ve maw ci. Tua le tua dana ngaihsun ziau in ah tua inntekte i thunget teng khempeuh ka man uh cianga a tua nu hong kidawh takpi in ah tua nusen pen hong kidawh takpi in ko bang natna cih zong dong man lo. A bang ci nat cih zong thei lo. Tua le amah hong kidawh phei in ah hong kidawh phei cianga siansuah ziahziah lumsak in ah veka siansuah lua pan tawh dong siansuah. Tua le tua laitakah a lamdang mahmah ama tunga natna pen cancer natna na hi. Ko thei lo. La kiho khol la hi lo. Aman hong gen la hi lo, ko la thei lo. Tua laitakin a thunget laitakin ah ama hong gen hi in ah a pum tung panin ah a tuikawt, mate, tuikawt paikhia. Paikhia in tua tuikawt pen man cih taka man in namsia. Tua pen paikhia in ah tua tawh amah ciah. A ciah cianga dailen suak in ah daileng ding a cih leh a gil na lua e, na lua in ah, ka omdan man kei e, huankhang pai zo kei ning in ah zunbung khat dawh ning e ci-in ah a zunbung dawh in ah tua inn sungah daileng. A dailen leh a sung pana a hoih lo khempeuh paikhia cih taka paikhia in ah a zunbung dim ci. Tua le a dim a paikhia in ah a innkuanpa kia Pa Khai ahih cianga a lawmpa pen, Pa Khai aw, U Khai aw, U Khai aw, hong pai dih ve, ka dailen hong en dih ve, ka ngoi nangawn paikhia inteh, hong en dih ve a cih leh, bang nang dailen khong kuan mu nuam dia ci. Mu nuam lo e, etsak nuam lo. Tua cianga aman a den khit cianga huankhang a pai. Tua kipana dam cih taka dam. Kong pai ma deuh a a thupiang hi. Halleluiah. Pasian damsakna kilang hi mawk ahi ve. Tuni-in ah mihingte in bangmah i sep thei om kei ve aw, ahi hangin i tung panin Pasian vangliatna, Pasian a kilatsak nop hun a tung ta, hun nunung hi ta. Amen. Amen. Kong khualzin suk uh ciangin hiah ka nulian uh sanggampa ka pu maw, ka pu Mungte inn ah tung hi ung Zangkong ah. Tua le ka tun uh leh amah pen Grace pawlpi ah upa hi. Upa teng tawh an nekna, meeting tut khit ciangah an nekna sai a nei uh. Tua le ka la sai khat ah ka pai uh leh ka gil na lua mahmah ci. Na lua in ah tua pana an ne thei nawn lo, buhsih peuhmah ne thei nawn lo. Ka tun ni uh ciangah ahi a pang khat pen na sa lua, na i ci hum vauvau in ah gawn cih taka na gawng. Tua pen ka tun uh ciangah ka nih vua ko zong, e hei lawm, thu i nget ding khat om ei ci-in ah ka nih vua thu ngetsak in ah, tua ka tun ni mah tektek un ah Pasian in dam sitsetna hong piaksak hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in pen maw, ute naute aw, i biak Pasian pen maw, kimu thei lo hi ta leh, ama nasepna pen tuni donga nang tungah kei tungah a khawl lo a na a sem den Kha Siangtho a neite hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho hong pia Kha Siangtho pen na zat theih nak leh nang tunga ding damna hi. Na gualzawh nading hi, na daupa nading hi, gam tampi tak na len nading hi. Khangnote aw, Pasian hong zat theih nading hi. Tuni-in tua Kha Siangtho kihuhsakin, Kha Siangtho tawh ama na pan dek nak leh nang tungah Pasian vangliatna le na khantoh nading lampite Pasian Kha Siangtho in hong lak ding a, ci ve nena kong sim Lai Siangtho maw. Pasian hong lahna a neu ciuciau khat thei photphot lehang tua pana a thupha hong pai hi ve aw guai. Halleluiah. Halleluiah. Sum kisamin vantung pana hong kiasukin mi khatin hong puak letlatin hi pah lo. Na ngah nading lampi Topa in hong hilh ding. Amen. Na ngah nading lampi Pasian in hong hilh ciau ding. Tua hong hilh ciauna nang kha mit tawh na zuih theih nak leh na leiba teng, na lungkham mahmahna teng pen a vekpi a tuisuak ding hi lel ahi ve. Amen. Amen. Note adingin lam hong lak ding, Kha Siangtho kong paisak ding a ci ve le. En lam laksak loin i theihna teng tawh in lam hong laklak hi ven. I khuak tengin lam hong laklak hi ven. I pilna tengin lam hong laklak hi ven. Kha Siangtho lamlahna sang nang le nang kilamlak denden na hih cianga na lungkhamna, sinkhamna, i natna, i satna tengin hong tuamtuam ahi ve leh. Tunin hong lamlak ding Kha Siangtho tunin pomsiam ta ni. Nuntakpih ta ni. Amah tawh kikawi-in tonkhawmin na semkhawm ta ni. I Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Lungdam. Manpha i sa hia le guai, Siamah Lian le Siamah Dim, Topa Pasian in ah na siksikna mun uah Kha Siangtho in hong tonpih hen la, mi tampite suahtakna, mi tampite damna Topa in sak ta hen. Amen. Tua zan halleluiah cin tua Kha Siangtho muak khawm lai ne, khat, nih, thum. Halleluiah, khat vei lai. Halleluiah, khat vei lai. Halleluiah. Worship te na ding hun lai. Sianu tungtawnin Topa Kha Siangtho hong hopih, hong lawng khin ta hi. Halleluiah. Amen. Na lawhcin nading lampi Kha Siangtho hong hilh ta hen. Amen. Na dam nading lampi Kha Siangtho hong hilh ta hen. Amen. Na daupai nading lampi Kha Siangtho hong hilh ta hen. Amen. Leitung in bang gen cih thupi lo. Jeremiah lian 29 neu 11na sungah, note a dinga mailamah ka geelna, geelna hoih ka neih pen kei bekin ka thei hi. Na siat nading hi lo, na kawngsa nading uh ci ngiat. Halleluiah. Amen. I Topa bekin thei ahih tak cianga, tua tak ciang Kha Siangtho in ah na gualzawh theih nading, na daupai theih nading, na lawhcin theih nading lampi ah nisim na nuntakna kal khat sim a lam hong lak kul hi. Halleluiah. Tua dingin Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Nekkhawm ne ni in ah tua tawh i hunte a mansak hi ni in ah, Lai Siangtho mun pawlkhat tua i thunget sungin zong hong suak pawlkhat om ahih manin ah hong sim nuam ing. Roma lian 8, Roma lian 8, a neu 32na sungah, ama Tapa nangawn eite a dingin ah sit loin hong pia hi leh ci. Na dang khempeuh zong hong pia zaw kan ding hi lo ahi hiam ci. Halleluiah. A Tapa it lo a, sit lo a hong piakna na tel takpi leh a dangte na up ding hamsa lo ding hi. Halleluiah. A Tapa leitungah tukal sungah ka Lai Siangtho lai ka simkhak khat in ah, "Nothing in this world is free," ci. Leitungah a khawn khat zong om lo, nang a khawn a na ngah leh mi khat na man na pia hi ci. A gentehna in ei suci a va pai, zato va kilak. A khawn cin nuam mahmah. Khat veivei a lamlam a diangdiang teng bang peuh i tawh kinambat khawng kituh thei lai ci vo. A masa ding khawng. A biakinn pai teng, a Kawlgam mi teng, a Rohingyate khawng phutdon kha man lo a khat veivei a tung, tunghak mahmah na piangin a mai a pai. I mel theihte khawng kifong se simin ah amau mai khawng a na kigual thei lai ve. Kigual nuam lo. Bang lom, bang lam en i hiam cih leh, hua tengah zato kilak leng free ding cih thei a en. A taktak a hua tengah zato kilak peuh a free peuhmah lo hi. Nang hong en doctor pan zong khasum deih ding hi. Hong piak zato i manin zong man a nei siset hi. Suci sikan a khawnin a kizang ci bang om lo hi. A inn man a piak uh kul hi. Nang a khawn na ngah theih nadingin nang na theih lo a man a pia om hi. Topa in thakin hopih ta hen. Leitungah a khawn khat zong om lo. Ahi a, a man pia khat om hi ci i tel lo tak ciang in manpha sa lo. Tuni in ah i nek khawm ding. Nang le kei a dingin ah hong piaksak khat om hi. Nuih nading om hia lawmte? Nuih nading om maw? Nuihna kigen hia? Topa Kha Siangtho in a thakin hopih ta hen. Amen. Leitungah a khawn om lo hi. A free khat zong om lo hi. Amen. Nang na piak kei leh khat in pia ahih mana nang a khawn a ngah thei hi teh. I san lungdamna thu nangawn zong a khangno lai-in ah zum tangguak in ah a khangno hoih khempeuh i Topa Jesu in ah nang a din kei leh nang le kei a din singlamteh tungah hong piakhia ta zen hi. Amen. Amah hong kipiakkhiat man en a khawnin nuntak tawntungna a ngah thei hi hang. Amen. Topa Kha Siangtho in a thakin hopih ta hen. Amen. Thu khat peuhpeuh tuzan biakinn na tun theih hang. Nungkal mahmah hih lai munah teci pang khat Suan Vung pen teci a pan khit a sawt lo a kiman in a thong tung ahi ve. Kei bang ka phone la man lo ka hih ciang tu dong ka lungnuam vet lo. Lungsim takpi tawh zingsang ka khanlawh ciangin ka khekhon tawh pan thu ngetsak ing. Zumkhanah siate tawh ka tutkhop tak ciang na ngetsak zel ung. Tuzan a biakinn na tun theih. Tuzan a Kha Siangtho mah kiniamkhiatin khukdinin Topa maipha na zot pen a khawnkhong a na ngah ban ngaihsun kenla Topa hehpihna thupha hi. Halleluiah. Amen. Hehpihna i cih pen ei kilawm man, ei thalawh zawh man hi lo in ah Topa in hong piak ciang a kingah hi. Tuzan biakinn na tun theihna, biakinn ka tun theihna a khawn om lo hi. Nungkal in a nupi la thum le nungak khat le tangval khat lungdam thuna thugen khuan Topa in hong pia in, i pulaklakte Topa in hong tangtungsak in. Halleluiah. Mi nga i om leh biakinn a zot kul loin hong kizuan ding i cihte Topa in i pulakte hong tangtungsak hi. Halleluiah. Tuzan in ah nungkal ni li ni, tukal ni nih ni zan, 2021 adingin tua ni li ni pen kum nih kum thum bang biakinn tung thei lo in ah i kikhop cil ni hi. Ka memory ka check ciangin ah pongman takin biakpiakna i lui theih pen, ute naute, i kilawm man hi loin Topa nang le kei a ding hong piak hun pha hi. Halleluiah. Lockdown lai in ah ni li ni biakpiakna i lui ah a mipi om loin worship team te le thugente in hi ah kigen hi. A hiang 2021 November kha hih kal pen i thungetnate Topa in hong dawng in ah lungdam koh theih nading, biakpiak theih nading ei mahmah in person in pai in ah i Topa khephungah ei mahmah kilak in ah biakpiakna i lui theih hun hi in ah, tun 2021, 22, 22 ciang kum khat cing, 23 kum nih, 24 kum thum, 25 kum li a cin hi. A khawn a i ngah loh Topa hong piak hun manphate a manphasak kim thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Hih pen a gen ngiat ding a kong kigen ngiat hi hang in ah, i kim i pam ah biakpiakna, Malaysia bang hi leh biakpiakna tam mahmah hi, biakinn tam mahmah hi. Pongman man ngaihsun ken. Bus taisak lo hi hang, tuzan biakinn dim mah in Topa maipha i zonnate khawnkhong sak kei ni. Halleluiah. I sum bei hi, i hun bei hi, leitung pen busy cih taka busy. Lai Siangtho sang ka kah lai un siapi pan, no Kawlgam mite tup na sawm, gel na tum la nei lo, na hun uh mawk bei ciah kik un ci ci hi siapi pan. A bang hang a Lai Siangtho sang sia pan mi hawlkhia khia le ci ka hi ve. Hong et tak ciangah tupna la nei lo, ngimna na nei lo, a bang hi a, hih tengah na hun um hawk beisak ding Lai Siangtho sangah a Pasian nasem nuam lai lo ci-inah hong heng le hawlhawl inah, tun ka tuat kik tak cianginah man ka sa mahmah hi. Leitung pen a busy mahmah, mite amau lampi ciatah leitung lamah taite, politic lamah taite hi taleh manlang takah kitai hun hi inah, i khonte ngai, lungngai leng zong hunte ticia nawn het lo. Tulaitak bang inah USA a tanu hi tengah om inah a pa pawlmite pawt lenah a pa nong nusia hi. I lunggulh mahmahna gam thumna zong han na om lai veve in, zatote na om lai veve inah, i noih lo hoih pen nei phial leng zong tua suak kum bangzah ngak ding cih pen leitung amah khan om lo. A diakdiak a tulaitak bang hileh khonsia mahmah. Leitung level news te en sin lehang thei lo lo liang ih mana kipatau lo zaw vet inah, USA te bang pen kikin mahmah kul ding hi cia galsiamte in a tam veipi tak gen ta hi ve. Tulaitak a thang mahmah New York khuapite, i Lai Siangtho sungte, Isaiah Lai Siangthote, Jeremiah sungte simsin lecin uh mangmuhnate, oi, hih khuapi mang ziau ve ci-inah, leitung buppi sumzonna phualpi thakhat thu-ah om nawn kei ve ke ci-in mite in lamdang sa mahmah ding cih khong om ta zen e. Ken ka ngaihsun a, Pasian thu lungngai in thu ka nget tak cianginah kei khang sungin a mu ding ka hi mai tam cih ka lungsim om peuhmah. Hih thu pen maw, i lunggulh mahmahna mun gam thumna bek tung man leng cih lunggulh ing. Leitung lam panin leitung tangthu ah kialpi a tunna ka le, sorry, galpi a tunna le kialpi piang hi ei guai. Lockdown in a kialpi tuak hang a, siateng pai tak ciang teci na pang zel ing. I biakinnte hih bangin kikoh in i lungkham mahmah hi. Kuamah biakinn kikhawm nuam mi sikhua tawh kibang in ah maw taw. Pawlpi a ding kialpi a tung hi mawk hi. Kikhawm kei ta leng i innsap i meisapte piak kul hi. Galpi hong tun nak leh bang tawh hong kizom hiam cih leh kialpi tawh hong kizom. Ahi zongin na sia nun ki-apna teng sapsun ka lungsim sungah leitungah bang thu bang la piang zongin ah Pasian in hong piak tua Kha Siangtho pen leitungah daupai na ciang ding bek hi lo a, lawhcin nading ciang bek hi lo a, leitung zawh nading a hong piak hi. Halleluiah. Khut beng khawm ziazia ni guai. Halleluiah. Halleluiah. Leitung hong piang ding thupiang lapiangte khaktan thei lo hi hang. I sianu zong galpianna lak pan hong pai hi, zaza ding hi hang. Mi tampi tak lau in tai kek uh hi. Kha Siangtho in kem in Pasian a muan man un zong a na om uh zong hi kha ding a, a taktakin tua galpiangte en ei innkuan i vai-omna, ei tanau teng i kikupna hong kimansak het lo ahih manin a piangpiang hi mah hi. Dal thei lo hi hang. Ahi zongin a tuate tungah thuneipa Jesu nei hi hang. Halleluiah. Johan masa, Johan masa lian 5 a neu 4na sungah Pasian ta ahite peuhmah in leitung nate zo ding uh a, i upna tawh leitung nate a gawm. Kuate in leitung nate zo ding a hiam cih leh Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in a umte bekin zo ding ci. Halleluiah. Leitungah a lawhcing om dingah, a daupai om dingah, a awngmian om dingah, a hiang Pasian tate sisan tawh kisam nang le keite pen a lawhcing a daupai ciang bek hi loin tua a leitung ngiat a zo dingah Topa hong sapte hi hang. Na kiangah te na ngen in ah ei pen leitung a zo ngiat dingah Topa hong sapte hi hang na kici vo guai. Halleluiah. Na leitung a zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen na kici un. Na leitung pen tua dena ciamnuih kigen maw kong cih phei lala teuh tawh hi pai ve. Cia siamnu bang na siapa aw, tua dan ka bang bang hiang ci ding ahi amau lam en pian kai ciam maw. Na leitungah maw etsakna, pampaihna, nawlkhinna khong tampi a om ding hi. Thuman gen ta lecin thuman gen lo bang kingaihsutna, it in itna, veina, lainatna nei ta lecin nang itna, nang veinate thupi a kisak lo hun hong om lo ding hi. I leitung i tuate khempeuh ute naute, keima hangin ci i Topa Jesu in, ama hangin i ngah ding thupha a om mah bangin ama hangin i thuak ding tampi tak na genkhol khin ta. A hiang patau ken, kei va pai leng hoih zaw ding hi. Halleluiah. Note hong ompih tawntung ding Huhpa Kha Siangtho hong puak ding ci. Halleluiah. Tua hi tak ciangin a diakin tua i Lai Siangtho simna sungah Leitung i zawhna pen na hat manin, na pil manin, na siam manin zo ding ci lo. Buai sangpipi, doctor buai phuak thuap tampipi a ngahten leitung zo ding bek ci loin, na bank account ah million khat peuhmah om leh zo ding cih bang om loin, Malaysia bang na ten nop leh, na second country MM2 bang na suahsak nop leh, na bank account ah a tawm penpen a million a dollar om kei leh hong letkhan lo ding uh hi mawk ahi ve. Leitung i paidan tua dan hi in, ahi zong i Lai Siangtho simna, kuate bekin leitung zo ding hiam cih leh, halleluiah, Pasian Tapa Jesu Khazih a umte bekin leitung zo ding ci. Topa minthanna ngah ta hen. I Topa minthanna ngah ta hen. Hauhna letna nak khat mahmah. Lockdown sun article khat hong kigenin Elon Musk thu tawh ka pan hi. Hoihtakin thu a ngen thei in om un. Hun nunung la mahmah ta ahih manin cih Lai Siangtho zangin ah article khat ka hat a. Hoihtakin thu ka ngen thei hiam cih kei zong Topa in hong sit hi. Ka lungsim ka nuntakna ka biakpiakna bangin hong nawngkaisak. Pasian tawh ka kizopna bangte in hong nawngkaisak. Hun nunung la mahmah ta ahih manin hoihtakin thu a ngen thei dingin om un ci hi Lai Siangtho in. Tua tungtawn Elon Musk tawh ka pan a, tua lai-in Elon Musk in ah billion 73 bek nei pan hi. Tun pen hoihtak en na en lecin uh, na tuat lecin uh, leitung hauhnate mahmah zong kum nih kum thum zah a khan a khang leitungah. Hih sangin khang zawk nading a om lai tam cih nophuai ta hi. I gen nop in bang, leitung bel a paak bang hileh a palhkhiat zah dinga zong a palhkhia dekdek khin ta. Bang tawh hong nai mahmah ta, a vul kik ding hong nai mahmah ta. Jesu sungah, Jesu sungah kiptakin a nungta innkuan mimal bangkua hih ding khan leitung ah thupi zaw dang om lo hi. Topa in a thakin hopih ngiat ta hen. Nungin a Sia Dongpi in ah hong kamvaikhaknate sungah thupi ka sak khat om hi. I tu i tate tungah gama i piak ding a thupi penpen in ah Jesu sung lo buangah lungkimna om lo. Topa in a thakin hopih ta hen. I Topa sung lo buangah lungkimna taktak om thei lo. I tu i tate in tua nang upna, kei upna, tua a um nang le kei sung panin ah amaute tungah leitungah bangmah ka neih loh hang, a zenzen Kawlgam ciah kik a kul phial le zong, a zenzen Kawlgam hong hoih tuan lo ahih phial le zong, tua a hoih vet lo, a senpi vet lo Sia Khai Suan in a dam lai-in i pi uh, i pulpit mahmah pan zong gen zel hi. A senpi vet lo ci-a mitsit liangin ah gen hi, ute naute. Leitung i cih pen a senpi vet lo lakah om hi hang a, a hiang kuate in tua leitung zo ding hiam cih leh Pasian tate in zo ding ci. Halleluiah. Halleluiah. Thupi ahi. En a khawnkhong in nuntak theihna leitung zawhna i neih nadingin i Topa Jesu in singlamteh tawh nang le kei nang zawhsak khin ta. Halleluiah. Amen. Gulpi kiangah nang tute, nang tate le numei suante kilang nihna ka neisak ding a, aman na lu hong tuanzan ding ci ve. Halleluiah. Piancil a kamsanna pen Kolosa a lian 2 a neu 14, 15 tangtungin eite a dinga i mawhna a hoih lo a kiciaptehna khempeuh hong phiatkhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Halleluiah. A nuai a 15 na sim lecin, amah in huih lak a uk khempeuh, denin sianu nong sam hi Malaysia, ihmut theih lohna dawi, hong amsak dawi, zite tawh hong lungkimsak zo lo dawi, pasalte tawh hong lungkimsak zo lo dawite, i Topa Jesu in singlamteh tawh zogawp khin ta hi. Aman huih lak a ukte le vangliatna a nei khempeuh zogawp khin a, galmante a salmatte a kaih bangin mi khempeuh muhin a gualzawhna lak hi ci. Koi tengah lak hiam cih leh singlamteh tungah. Kolosa a lian 2 a neu 15. Aman huih lak a ukte le vangliatna a nei khempeuhte koi tengah zo ci hiam cih leh singlamteh tungah. I biakpi simkhawm sin dia, khat, nih, thum. Amah in huih lak a ukte le vangliatna a nei khempeuh singlamteh tungah zogawp khin a, galzote in a salmatte a kaih bangin mi khempeuh muhin a gualzawhna a lak hi. I Topa Jesu khutbetna pia khawm ni. Halleluiah. Amen. Amen. Nang le kei i up Jesu pen singlamteh tungah lukunin si mah hi. Ahi zong Lai Siangtho in lel a gual lelsa si ci lo. Gual zo khin ahih man lungkim a sep ding teng zong a si hi. Amen. Nang le kei a dingin aman gualzawhna khempeuh hong laksak khin ta. Leitungah free om lo hi. Tua i gualzawhna zong Jesu in a piak man a ei a gualzo hi hang. Tang khat sim lai ding a, tua khit tak ciang nekkhawm nekkhawm ni. Korin masa a lian 10 a neu 16. Nekkhawm bawlna ah lenggahzu hangin Pasian tungah lungdamna ko-in i dawn ciangin Khrist sisan hangin thuphate eite in zong a ngahkhawm cihna hi lo hiam ci. Halleluiah. Sisan hanga thuphate a ngahkhawmte hi hang. Amen. Thukham a zui zo deuhte in tua sisan hanga mawhmaina ngah deuh ding hileh kei zong hih tengah hong ding kha lo ding hi. Ahi hang a um khempeuhte adingin Jesu Khazih sisan hanga thupha nambat khatna ah tawntunga Pa lungkimna, siangtho paisuakna, mawhmaina, diktanna i Topa in hong ngahsak hi ta zen hi. Halleluiah. Amen. Nekkhawm i nek tak ciangin Topa in nang le kei thalawh zawh loh, sep zawh loh, en a free in i ngah hang, en a khawnkhong i ngah hang, Jesu hong sepsakna i manphatsak theih ding i Topa in lunggulh hi. A nuai hong sim lai ning. I balnen anlum i nek ciangin zong Khrist pumpi hangin thuphate mah a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? A sisan hanga thupha pen kisia kik ngei nawn lo ding. Tua tapa um mi khempeuh in kisia kik ngei nawn lo ding ci ngiat. Halleluiah. Amen. Nuntak tawntungna i ngahna hi. Tedim labu ah zong sa hang. Kisia kik ngei nawn lo ding ci vanmite in sa ding hi. I hoihna cinvom cia zong kihel loin Jesu sisan manpha hong kibuakkhiat manin a um mi khempeuhte a kibangah i ngahkhop ci hi. Halleluiah. Mivom mikangte in i vekpi a, numei pasal deidanna om lo i vekpi a i ngahkhop tua sisan hanga thupha hi-in Jesu Khazih liamma hangin note in damna na ngah zo hi Topa in hong ci. Halleluiah. I balnen anlum i zat tak ciangin tua Jesu pumpi bang hanga kibalzan, a sisan hanga nuntak tawntungna ngah hi leh a pumpi tawh a thuakna Gethsemane hun a lungkhamna, khua-ulsa sisan banga luangzah dong dingin lungkham mahmah na hong thuaksaknate bang deihna hi mawk ding. A lutung pan a khepi muk dongin liamma tawh kidimin hong thuaksaknate tunin nang le kei a dingin bang hi mawk ding. I balnen anlumte i zat tak ciangin a pumpi hanga thuphate, ama liamma hang damna a ngah khinte hi hang. Halleluiah. Amen. A ngah khinte hi hang. Halleluiah. Amen. Na ngah khitna bekbek na pulak in. Na natna bekbek hih ka cancer hangin, hih ka natna hangin bangtan, bangtan, bangtan ka kimang tam cih bekbek ngaihsun kei inla, a liamma hang kei bek a dam khin. Halleluiah. Amen. Na pulak ka pulak ding Pasian kammal in ci hi. Tua man tuni nekkhawm i zatna sungah zong a sisan hanga thuphate a ngahkhawmte hi hang. A kilawm lo kuamah om lo hi. Hoihtak na kisit pha unla pawlkhat na pusuak un cih kul lo hi. Tuni hih sisan hanga mawhmaina taktak a khiatna a theite in i zat ding pen Paul hun deih a, pawlkhatte in a khiatna thei lopi in lopthuah in na zang kha uh a, pawlkhatte in nat lo in, pawlkhatte in na sih lo uh hi ci hi. Tuni nang le kei pen hih sisan khiatna a thei lote hi kei a. Halleluiah. I mawhna khempeuh sandup bang, sandup vuk bang hong ngosak in nuntak tawntungna hong pia tua sisan, i kisak theihna sisan, i kiphatsak i angtan theihna sisan angtang takin zang ding hang a, tua tungtawnin Jesu Khazih a Kha Siangtho tawh eite lakah mimal khat kim aman hong khoih hong lawng ding a, thanemte uh thakhauhna hong pia kik ding. Halleluiah. Amen. Lungdamna kisam mite David in ah na hotkhiat lungdamna kei tungah hong pia kik in. Na Kha Siangtho kei kiang pan lakhia kei in cih thungetna nam nih thupi mahmah hi. A mawhna hangin David a sunga Kha Siangtho a kisuh ding lau mahmah hi. Bang hang? Sathau nilhna ngahpa Kha Siangtho om kei leh amah bangmah ahi lo lam amah kitel hi. Kei sungah na Kha Siangtho lakhia kei inla, hotkhiat lungdamna kei hong pia kik in ci-in ah thu ngen hi. Tuni nekkhawm i zatna tungtawnin i sunga Kha Siangtho a thakin khatvei hong gamtat kik nai ta hen. Amen. Lam hong lah kik nai ta hen. Amen. Hehnep ding a kulte tua Kha Siangtho hong hehnem ding a, A puk mite hong pong kik ding a, thanem mite thakhauhna hong pia kik ding hi. Lamkhial na kisak leh Kha Siangtho in mi lungsim ei mawhna hong phawksak thei, Jesu musak umsak thei, bangci bang hiam thei keng. Tua Kha Siangtho hong pai tak ciang ka gen thu khempeuh a pat pan a tawp dong hong hilh ding a, nambat khatna mawhna thu hong lak ding a, nambat nihna diktatna thu hong lak ding a, thukhenna thu hong lak ding ci hi. Kha Siangtho in i mawhna bek hong lak ngei lo hi. Hong maisakpa zong hong lak ding hi. Halleluiah. Amen. Mawhna bek hong lak lo in diktatna tawh hong lak khawm lai a, tua lungdamna, tua diktatna, mawhmaina thu a thusim lo i om khak leh thukhenna om takpi ding ahih man lungdamna thu gen kul hi. Thukhenna thu hong lak lai ding hi. Ken thei keng na cih hangin lungsim a en tel Pasian hong tel theihna phawk in. Thah dinga kikaikhia mipa lehkaih kik inla, si nading khuk lam a zuan mipa lehkaih kik in. Bang hang? Kha Siangtho in mawhna bek hong lak lo a, dikna zong hong lak a, thukhenna zong hong lak lai hi. Full gospel. Kha Siangtho i full ministry hi tua. Na vengnu, na vengpa, na nu, na pan lungdamna thu a theih kei hell pai ding. Thukhenna thuak ding Topan ci. Reinhard Bonnke in ah, USA te na ngai un, America te na ngai un. Lungdamna thu gen loin nai 24 sung USA gam buppi in thu i nget hangin hih mivomte suakta lo ding hi ci ahi ve. Tua hangin i Lai Siangtho sungah, go, paikhia unla gen un hong ci hi ci. Thungetna thupi li ka sa lo ka hi kei a, a nih tuakin thu lah ngen ding hang a, a gen zong gen ding hang ci. Topa Kha Siangtho mimal khat kim a thakin hopih ngiat ta hen. Nekkhop i zatna tungtawnin Jesu in nang hong sawlkhiatna zong hi ei. Nungzuite tawh ankuang a umkhop nitak, a umkhop tawpna hi ei. Amah pai ding ahih man, Jesus need a few good men ci-in la in zong sa hi hang. Leitung buppi a pheklek ding aman mi 12 bek teel hi. Ama ministry a banzom ding aman mi 12 teel a, mi 5000te bel an vak mah hi. Nga na gaung ne mo nga lung tawh vak in ah val zihziah hi. Tuate tawh pai vo ci lo in ah, a nungzui 12te kiangah lungsim takpi tawh, note pai unla, Kha Siangtho na ngak un. Jerusalem ah Kha Siangtho tawh na kidem ding uh a, vangliatna tawh na kidem ding uh a, Jerusalem pan Judea, Samaria, leimong dong keima tecite na suak ding uh hi. Note pai unla, mi khempeuhte tawh tua lungdamna thu na gen un. Jesu tawh ankuang umkhawm ding hi hang. I damna ciang bek hi loin, i nopsak ciangna bek hi loin, kei piangthak khin lo lei ciang bek hi loin, ankuang umkhop cih pen an hong vak hi. Na thakhauh nading hi. Na cidam nading hi. Halleluiah. Bang dinga hong deih? Kuankhia dinga Topan hong deih hi. Piakhia dinga hong deih, semkhia dinga hong deih hi. Tuni nekkhawm kipelhto khat kiaukiau zel kha leh ci-in ah, sianute in gen ciangin ah nekkhawm i cancel mai tam ka na ci a, ka ngaihsutna sungah. Ahi zongin ah thupi takin ah ngaihsun ka hih manin, hih teng hong gen kawm leh nekkhawm ne dingin ah hong sam hi. I natna pan damna, i liammate pan damna, a diakdiakin lungsim pan damna Topa thakin hong pia ngiat ta hen. Amen. Na thuppih mite, na thungetpih mite, na worship team pihte, Topa gam ah na mapanpihte, na seppih, ansa na seppih na lawm na gualte, na maisak zawh loh om kha hiam? Tunin nang mawhna hong kimaisak ahih leh bang hang maisak zo lo ding? Amen. Ken note kong it bang note zong khat le khat na ki-it ung ci bek ei. Ama itna tel masakna pen ei a dingin i nuntakna bulpi hi. Ama hong kipiakkhiatna i telna bulpi pen kipiakkhiat zawh, kalsuan zawh ding bulpi a Topa'n a zian a hong piak hi. Tua ahih man tuzanin nekkhawm i zatna tungtawnin taksa pumpi a dam lote Topa'n i damna hong suaksak henla, thanem mite thakhauhna hong suaksak in, an hong vak khit tak ciang ama deihna bang nungta in, kalsuan khia in ama deih a i nuntak zawhna Topa'n hisak ta hen. Amen. Nekkhawm ne ding a khensat khempeuh na dingto unla, lungdamna ko pah in. I vekpi in lungdam ko khawm ziahziah ni. A uh ding upa teng pai vo leh. Jesu na hopih khol in. Topa, a free om lo hi. Nang na nuntakna bulpi nong piak man kei hong kipia ing ci. Pa Pau le Khawm Lian pai mai vo leh. Pa Pau le Khawm Lian hong om sung. Topa hong in na san kawm in ah i Topa tungah lungdamna na lom lo. Halleluiah, amen. i hi lai hi. Itna sisan hong luangin a hong tanta. Amen. Halleluiah. Khantan hong bawl lamdang pen a hong itna. I Topa hong itna lianin na lawm lo. I Topa hong itna lianin na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hi lai hi. Itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e. A tan hong bawl lamdang e. A hong itna. Amen. Halleluiah. Tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna. Tua sisan hi. Keima uh dan a om in i leng zel a. I Topa itna. Ei utna mun mun ah pai. I duh bangbang i dawn i nek hangin i Topa itna nang le kei a ding bei nai lo hi. Ahi zongin tua bang nungta ta ding Topa na hong deih ngei lo hi. Oh, Topa nangmah kong zuan kik hi. Hong thasak kik in aw, halleluiah, amen. Tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Amen. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna. Tua sisan hi. Mihingte it vangin aw a hong thuak a. I mawhna liammate. I mawhna liammate. Lungsim na lungsim a liam kha hiam? Maisak zawh loh khawng na nei zenzen kha hiam? I Topa in hong damsak ding hi ei. Halleluiah, amen. Amen. Halleluiah. Tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna. Tua sisan ahi khat vei lai. Lungdam kohna i sak ni. Tua sisan ahi. Lungdam kohna i sak ni. Jesu tua i lungdam kohna i sak ni. A tapa hong pia i Pa tua i lungdam kohna i sak ni. Hih thuman thutak hong telsak Upa Kha Siangtho tua i lungdam kohna i sak ni. Sisan hong luangkhia. Pasian mi hite, Pasian mi hite. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Amen. Halleluiah. Topa nong kamvai khak khawm uh leh lenggah tuite zang ding hi ung. Na kammal om bangin a sisan hangah thuphate, a kibalzan na pumpi hangah thuphate tuzan mahmah in sianute tungtawn ka zak uh kammal om mah bangin na damsakna zong tuzan kote tawh hong omkhawm lai hihna a thakin hong kilangsak ta in. Jesu min tawh siansuan thupha ka pia uh hi. Thanem zawngkhalte ading thakhauh kikna, bai liangliang a paikhete khauh kikna, a zaw nuangnuang khute Jesu min tawh khauh kikna hi ta hen. Ka lungsim mahmah uh zong Topa na kammal upcih taka um a, na septheihna, na sepzawhna, na vangliatna upcih taka ka upzawhna uh lungsim thanemte thakhauhna ka ngah kik na hong hisak ta in. Jesu min tawh Siansuan thupha pian lungdam tan ka zangkhawm dih a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Kawmun hong khawm ding hang a, tua khit a ciang balkham in, a balkham masa san i Topa pumpi i phawkna in zangkhawm ni. Lenggah tui na hong inla, a hong thei lo zenzen i om leh i kiangah, i kim i kiangahte kihu inah, a hong masasa inah i Topa Jesu sisan manpha i phawkna in angtang tak le lungdam tak inah hong gamvai khak zangkhawm ding hi hang. Thu kong ngen ding a, tua tawh tuzan i hunte a mansak hi ding hi hang. Kha Siangtho aw, lungdam mahmah ung. Tuzan a nong puak sianute gel hangin na tungah lungdamna ong ko ung. Tuzan a nong hopihnate tuzan ciang ding bek hi lo a, tuzan a nong khoih nong lawnnate tuzan ciang ding bek hi lo a, leitungah zo ding a nong sapte hi ung. Topa Pasian, mimal khat kim ka pai lam uh le ka ciah lam uh Jesu min tawh kilamdang ngiat ta hen. Ka ihmut dan uh, ka lup dan uh kilamdang ngiat ta hen. Zing ciang ka khanlawh dan uh kilamdangsak ta in. Bang hang hiam cih leh nang khoihna, nang lawnna, nang hopihna a ngahte hi ung. Nong koihna tantanah ka lungsim ngaihsutna om zah un, ka tup ka sawm zah un, ka gual zo nai lo ahi zongin ah, ka lawhcing zo nai lo ahi zongin, a leitung mahmah a zo ding a nong sapte ka hih man un ah, leitung a zo na tate ka hih lam uh mimal khat kim a kitel na tate hong hisak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang a hi tawntung ta hen. Sianute zong Topa a pai lai nading uh, a sik nading uh pulpit pawlpi a kimuhpih ding mimal khat kimte, Pa Pasian, amaute tungtawn in ah kha, lungsim, taksa, pumpi damna mite in ngah ngiat ta hen. Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin na maipha zong thu kong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Amen.